Apni khan sob ke welcome kuri ase. Moikhan last time challenge kura de poisa kama tu hoile 5350 kamaise. To koa nishina etu orphanage khan ke na hoile old age home khan ke dibo na kineka apni khan ke hudise, apni khan bishi manu para orphanage te dile bhal ase koise. To 5350 para tu iman saman napabo. Etu nimite moi para poisa thali kena 10,000 olabole dibo. Aru 10,000 para chawol khan ki ki basic needs khan moikhan kina loi kena jai na dibo. To sai thakibi kote dibo, kiman saman moikhan kinibo paribo, etu sob bi share kuribo. 10,000 laga dam nishina saman lobo, wholesale para dibo nai? Chawol khan ki ki khan basic lobo. Nai, wholesale rate para dibo paribo na? Wholesale na? Acha, thik ase. Etu chawol na? Ki ki laga ase chawol tu? Pakai na uthe na? Etu laga pabo? Purana chawol nishina. Purana bhal ase na chawol tu? Aru ekta tu ki koise? A1. A1 ase, aru Mansuri ena ekta ase. Etu khan hobo. Etu ase 1930 la na. Etu? Aru ekta tu? Parmol tu? Parmol tu etu ase. Koi. Etu khan tu na, letera hobo bi pare. Iman sure nai. Oh, malik. Alu tu etu khan he ase? Dangor dangor ase na nai? Ase. KG te kiman ase? 25 ase. 10 KG dibi to. Dangor dangor. Hoi. Aru piyaj to KG te kiman ase? 30 na? Tomato to? Oh, thik ase. Video age najai agete moikhan kot jaga te ahishe aro yate kina kurina ahishe etu la opor te jaldi koi dibole mon jai ase. Moi truly biswas kuri ase, etu orphanage home te Ishwar para rasta khuli dina ahibole dishe koina. Kile moi la prarthana thakishe ki, hosa para truly deserve thakia, dukh thakia laga jaga te moi jabole rasta khuli dibi koina. To kile etu Ishwar para rasta khuli dia la ase, ena moi biswas kuri ase, moi apni ke koi di ase. Etia moi apni ke kuntu story koi di ase, etu tu moikhan bia paina, na hoile khushi na paina koa la na hoi. Hoile bi kina kurina tate jabole la rasta khuli dishe, etu koi di ase. To Dimapur te orphanage home khan laga jaga moi najane, na hoile kiman ase, kote ase moi najane. Etu para moi Google Map te search kurishe. Tate khali tinta laga naam hi paishe. To etu tinta majo te ekta tu moi thakia jaga para iman dur thakia nai. Etu nimite bhabishe tate jabo. Kile koishe koile aro moi laga decision tu hoile poila moi eku saman nabukhia na hoile tahan ke dibo eneka nakoa agete first jaina visit kuri sabo. Etu piche te hi sai kena hosa para deserve ase, dukh thaki ase, eneka koile hi modot laga tu kobo. Hoile bi first tu moi eni visit ahishe eneka kobo koina decision kuri loise. Nahole poila para saman buki na dibole ahi ase koile etu sob manu para welcome kuribo. To moi etu moi laga jaga te para olop osor wala te jaise. Compound te tahan la gate bhitor te ghusishe aro malik khan ke log kuribole mon ase ena koishe. To poila tu ekjon maiki thakishe, caretaker na kun ase najane. Malik la ghor tu moikhan ke dikhai dishe, tate malik la ghor te ghusi kena hudishe. Aro duibar wala ahi kena etu maiki para tu hoile koishe, ki kuribole ahishe. Poila bi moikhan koishe visit ahishe, malik ke log kuribole mon ase. Aro duibar wala bi specific mangi thakishe, ki kuribole nimite ase, kun ase. Moi koishe moi ena ena bi ase. Hoile bi duibar wala ja piche te aro ahi kena koishe malik tu uthia nai. Poila tu malik logote jaishe, ahi kena koishe specific kobi ki nimite ahishe. Aro duibar wala tu hoile malik uthia nai koishe. Aro bohibi, pani khabi, nahole rukhibi, biche te ahibi, etu khan eku thakia nai. Moikhan bi bahar te enai khara kuribole dishe compound te. To acha thik ase koina moikhan tahan welcoming thakia nai. Etu nimite ghurai jaishe. To etu piche te moikhan logote duita hi option bachishe, koa nishina Google Map te para tinta hi paishe, ekta te ena hoishe. Aro duita bi town side phale thakishe, Dimapur town phale. To moi logote thakia bhai para tu hoile koi ase, late hoi ase, moi jun phujur te jaishe etu bisari bole tu. Late hoi ase etu nimite, kuntu olop osor hobo, town te hi ase hoile duita bi osor wala te jabo ena koishe. Hoile bi moi la dimag te bar bar dur wala hoile bi tate jabi koa nishina Ebenezer Orphanage Home tu. Etu moi la dimag te bishi ahi ase. Etu nimite tai ke bi koishe, "Charibi, etu sob pahori jabi, dur hoile bi etu hi bisari na jai sabo," koina Google Map te thali na bisari na jaishe. Tate tu bishi bhal para welcome kurishe. Brother naha age te bi bohibole dina pani khan khilaishe, to bohi thakishe. Brother etu Akam Imri tu ahishe. Etu piche te bhal para kotha koishe. Etu discuss kura time te moi tai ke koi dishe, etu challenge para poisa pala aro moikhan fund thali kena modot dibole la tu. Etu piche te tai bi bishi khushi para welcome kurishe. To kali moi koa nishina phujur te tu kali look kuribole jala ase. Saman khan eku nabuki kena khali sabole. To sham te ahibo de koina aro ghurai ahina sham te lui jaina dishe. Etu jaga te kina kurina ahina punjishe, etu apni ke koi di ase. Yate moi koa tu fan laga awaz para apni khan bhal para hunibole naparibo, audible thakia nai, etu nimite moi apni ke koi di ase. Moi age te koa nishina moikhan duita challenge video bana de 5350 poisa jama kuribole parishe. Poila te moi koi dibole mon jai ase, moikhan etu challenges laga video khan kura tu hoile fun nimite ini moikhan kuribole mon thakia, interest thakia nimite kura lai ase. Poila 1 toka para manu ke poisa buli kuri, nahole etu para saman kinibo, bikabo, ena kurna 60 minutes, 1 ghanta te 1 toka para 1000 banabole challenge laga banaishe. Hoile bi 1000 pabo na nai, shuru te tu jana nai, etu nimite moi etu nishina kuribo bi bhabia nai. Hoile bi poisa 1000 pai jaishe. To 1000 pai piche te moi etu tu lobole mon nai, kile moi etu challenge karne kura la ase. Etu nimite apni khan kunba manu ke moi suggestions loishe ki 1000 etu tu kunba manu ke homeless khan ke di dibo na kina kuribo. To bishi manu para suggest kurishe etu para poisa aro bishi kamai na eneka orphanage nahole old age home nahole kunba para etu homeless khan ke dibi ena koishe. Etu nimite moi aro next day tu hoile moikhan etu bikai kena eneka manu ke modot kuribo ena la nam te para pen khan nishina, diary khan nishina bikaishe aro tate 5350 poisa kamabo parishe. To etu tu moi challenge karne kura la ase, etu continue kuri thakibole nahoi, dusra video moi banabo. Etu nimite hi tate koa nishina, age te koa nishina moi 5000 nishina, 5000 para olop 100, 200 bishi hobo pare, hoile bi 5000 kobi, 5000 thali kena moi la side para 10,000 budget banaishe. Aro tahan logote basic needs khan ki ki lagi ase, ki ki istemal kuri etu mangi kena moikhan pare la tu kini na lui jai dishe. Hoile bi yate moi 2000 cash para bi di ase. Judi tahan kiba zarurat mand thakia, nahole kiba lagi thakia moikhan nalui dia bi thakibo pare. Etu nimite 2000 cash para bi dia laga ase. Our God is good. All the time. And all the time. God is good. Etia laga somai ami khan sob nimite Isor para alag opportunity ekta ami khan ke khulai dia la time ase de. Etia ami yate acknowledge kuribole mon ja toh, first of all, our Almighty God. Kun para ami khan ke enika opportunity, blessing khuli dia laga samai. First, thank God. Secondly, yate Yimkhiung TV ami khan sob manu para jani ase, YouTube channel, tai laga channel bishi famous ase. Famous with a purpose. Enika ami tu count kuri de. Famous with a purpose to reach out to the unreached people, to all the ages. Dangor manu hobi, chutu manu hobi, bosti manu hobi, sob ke punjabole para laga ekta channel enika ami accept kuri ase. Aji ami khan eke logote enika Emgong TV logote log pabole para toh sapna te bi thaka nai. Hoile bi ami khan, we believe in divine connection. Am I right, children? We believe in divine connection. Ketia prarthana kore, God speaks to the people, and accordingly, God hears our prayer and He provides everything in His own right time. Etu nishina, aji bi enika somai bhal Isor para ami khan ke ani dia karne bishi khushi pai ase. Etia ami yate khara kura toh, etia kiman jon bohi kena ase, apuni khan ke bi etu share kuri ase. At the same time, viewers khan, subscriber khan, aro well wishers khan, contributors khan ke ami etu hi kobole mon ase. Koa nishina Yongkong TV, social experiment hobi, news channel hobi, alag alag apuni khan etu channel tu dikhibo. Agete moi koa nishina etu ini khula laga channel nohoi hoile bi with a purpose. Mission kam kura laga ami ekta tate dikhi ase. Poisa ekla nohoi, hoile bi hat pra, thing pra, soku pra chapai kena, kotha kuri kena, sai kena, hosa laga mission kam kura ami etu ekta dikhi ase, khushi khushi pai ase. Aro yate kon kon well wishers khan, aro viewers khan, subscriber khan pra enika modot kuri ase, apuni khan hat khuli kena sharing kuri ase. Almighty God pra ketia bi apuni khan ke eni nacharibo. Hoile bi Isor laga asis, Isor laga blessing tu apuni aro apuni laga family logote hodai din thakibo. And that blessing will be throughout your generation. Etu ami khan laga prarthana ase. Kile bole apuni aji apuni laga hat ki ase, etu pra bless kura tu, you are representing your family members. Apuni laga family laga naam te apuni pra mission kam kuri ase. That is on behalf of your family. Etu karne ami khan laga hodai prayer thakibo, morning, evening. Yongkong TV laga family members khan sob karne ami khan morning, evening prayer meeting te ami khan yad kuri thakibo. Isor laga asis apuni khan logote hodai thakibi koi kena etu ami sharing kuri di ase. Aro ekta kotha ami kobole mon jai tu ase. Di ase koi kena eni dibole na nohoi. Hoile bi mon bhitor pra di ase na nai, that is very, very important. Kuribo lage etu toh koi kena eni kura etu bi nohoi. Corinthians, 2 Corinthians chapter 9 following dia ketia puribo tate koi kena ase. Kunjus kuri kena dia manu khan toh Isor pra bi eni kunjus kuribo. Mon bhitor pra, mon sapha pra, mon dangor pra, not reluctantly, not with compulsion, hoile bi hosa laga morom pra, kon pra sharing kuribo, kon pra kunjus nokorna hosa laga bi dibo. Etu khan kintu in return Isor bi dibo, enika Isor laga vachan te koi kena ase. Etu karne ami khan sob Isor laga vachan ke hi believe kuribo, Isor laga vachan ke hi ami khan hope thakibo, Isor laga vachan ke hi ami khan faith thakibo koi kena etu sob manu ke in general ami etu challenge kuri ase. Last te ami ekta quotation koi kena rukhi bole mon ase. Mother Teresa para quotation eman bhal ekta koi kena ase. Etu quotation tu ami hodai din mon te rakhe aru hodai din etu quotation para ami touch kore. Etu quotation para ketia, when it speaks to me, I try to put into practice. Etu karne sob manu ke ami etu quotation tu koi dibole mon ase. Mother Teresa koa tu etu ase, "Let us not be satisfied with just giving money. Money is not enough. They need your hearts to love them. So spread love wherever you go." Etu la quotation para ami la kotha yate khatam kuri di ase. Koa nishina, etia in return, Ebenezer family para eku bi dibole nai hoile bi ekta prarthana para apuni khan sob ke asis kuri dibole mon ase. Etu karne etia yate moikhan kiman jon bohi kena ase, Yimkhiung TV para initiate kura laga kon tu bhal kam initiate kurise, aro tate followers khan para, subscriber khan para, aro well wishers khan para kiman jon para mon khuli kena contribute kurise, mon khuli kena bhal kam kurise, collectively we are doing mission. Etu understanding te, etu bujia te, kon kon para bhal kam kurise, Sob nimite ami khan Isor ke prarthana kuribo, Isor laga asis mangibo, prarthana kuribo. Bimar ase naki? Aji prarthana kura para healing pai jabo. Kiba kibi family dukh ase naki? Aji prarthana kura apni laga family te peace aibo. Etu ami khan laga asha ase. Etu nimite, etia ami khan sob mili kena awaz ulai kena Yimkhiung TV channel aro subscriber khan aro well wishers, contributors khan kiman jon ase, kon kon linkage ase, sob ke Isor laga ashirbad, long life, bimar simar sob pa bachai dibi de koi kena eke logote awaz ulai kena prarthana kuribo. Let's pray. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Give all the glory and honor to you for your goodness and for your mercy. Hallelujah. Bye, no. Bye bye. Cho, etia jai ase de, rati hoi jai ase sabi. Rati hoi na bunjise, etia jadam jadu bishi rati hoi jai ase.